Untuk friends song desa khai hai tiga Agartala wo thasing 1 ঘন্টা song khana sokai mani gai boal ni mui sana kini boal ani mui frizo toni ni mane borok khain to mekha gai tio somui toni ga 1/2 ঘন্টা jaga songai to kite tongkho belai piece kotor hunai untuk kerai bazar lo khaitongna nangna kamu hai sanai moso phagui nakha moso gura roginai mokhe moso berma sunya ka bualno berma sombas misi songnai teb tongo mosla renai songpuru nongnai naro mi bobo khai gudok khai toni khai mano sakangna omse pizza kosom hai nungnai tanarok tang himba sobai kachak ja beke sombui thangla gai omo sakangno abo songjak 3 টুকরা obo tamung kha obo khai ungkoni achar sini thaipilok ni achar friends song no boro botong lai everyday life o sangkai bike ben khamika lamao date phainai bagai tabo bele no date no sokai wagi ni selai tamle himba tasko lamao highway thakai ekdom khula phaidi nobar sawai omtekin phaike aram nangkha ngai tu kaya khongsia ko tukunai obon sakang songma rok ready khedi benam ko tamam khai
pias sekarang green kelai toni rumah subi dan babita hafta man khangna bagai orang toni di kana Baruti de forma paya baruti de forma paya tamo songka basui buala songnai bual abo berma bai song basri boi dal na buku tongo dal ruksani ini yang go songma khaitu songnai tidak dal bai kono songnai dal song basri mangan bala Tata friend jong song sigana desa pharbinai laiko phabidi pok salagana